Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Anchomo ligere bweta seni Ndizi TV waire byande onsi asogene tokoba ko batemero beliye tokoruba kete goikira chinga kibune chininde no gosemerenga no gento ko kwemanya nabo igogo esemia ngagendete ko baga gwate kana bigo ngatogene tokoba to kwarigane kuruba kete goikira chinga kibune chensa ayamo ya bono butuko litiko lia Jumatana sintunende tokomera na sembe kirenge kerene no kwene kinga tonyera ko to gusangamo na hinga nyale ko baga gwate kakubatira na amona bariki baito bamangana amayena mange umwancho muriga to kwariganite aseme saito amaya kurende tikatonyore gati ali to kwariganite asinchire yobenge Level 2 hospital as a site handing over yenye gitari gochia okogendera gukwaga chagwegati nyagitari zitaranyara ko bachikoera gochaka se chigodi gati abe ward ya Masige East Usubati ke busitanya goitwa enyiborero tanya goitwa naende abana baitu barega bejipigipigi mbasu abamenyi be ward ya Kiogoro kogendera ko buri serikali ko ene kingo burendi banyere ko bogotingi wa sensemeyo. Out of all the bilateral labor agreements that you've signed with the countries that you've signed, the question I wanted to ask you is whether you are proactively, and if indeed as you say that these agreements omutenaniri bwa waziri Musalia Mudavadi goikira na bosyo bwe senate ali koiranira amaburi igoro yo bwa matebese ya Kenya amone chizo chine chaisiko ayo amona yande amango mwancho mori gelengo kwariga natanyara ko batogosanga amona kurumo chakano wikira omweli nyora bwigo naboko yabwatia wetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News abo wetera se website ya www.ndizitv.net litoko bwatera nere ko nekiabu na agochere wetera somunwa bwebe manyerero ni gakoro kwa Edna Mose chinga kiboigo asara momanyi hageneta ko baga koene kia buna chibi chamaneli gichago chira senchira yoboikira liane goro kwa Josephat Amisi ko kwali kanto sanga munai kurumo chakano goikira omwele toko ya chaka amaya senchira bikira nwensa ayemo yabona mugoroba ona inchira ayemo yogotinge wizara yobo chenume county ya Kisii nigobono wizara eyo isiyobo tenenelibwa omowaziri bobo chenu county ya Kisii Rodan Nyakweba anyara ko bago chaka omorobelio bene bukorotota nabo igo koena na emerobelio bwaga chibechi nyagitari ojase abanyakonda abanyara ko babakwena no emeremo eyo imeye ward ya Masige East nigo morobelio yo nyara ko bago ikirani wa se chinyagitari gati yabo enyagitari ya igoma Kiobeg asebo igo mwemsebe ward eyo ya Masige East Michael Mutuma nyareko wako kerege tambukero ekyo kia county abo igo gotwara gosemerenga obwaga chibwe chinyagitari yo bochiko bogo ikirania amaganyo yabamenyi kuruase ward eya Masige bonagotomanya muri kito Evelino Sero. Serikali ye kaunti ya Kisii weterase wizara yobochenu nigo yachakiri omuroberi oboko gendereri obwagachi bw'ekinyagitari ekyo kitigaire nchira aseritko lya rero bakirana imeye ward ya Masige East nago chaka omuroberi onyo gati y'abasenyagitari ya Kionyo dispensary etuacha iga kwa hand over site to the contractor kwa kinyagitari ye the total cost yegasi ye 7.2 million. Egasiengo chakere in the next 2 weeks. Yaga achwe to a certain level. There will be another phase
ujabona kwenye kora kora paka tairi kile gende kora kareke ward ile tori Kionyo dispensary level 2 hospital as a site handing over yenye gitari which as a contractor irindegera torosiri roof na tubekire kitirisa tuchake ko bangaso gukura omjengo cyagite myaka 10-15 ya nande kuruga yango yenda tore asanda kuru kiobegi na rontu bwate chibesanke icho kore matana tuwinyeroro na renya gitari ya cyagitwe gatigarira njira ne yende tokwenda yo moiso ase ward yetu ya Masige East ekuru kwa Igoma dispensary na one bwate chimilioni ibere etakira ko bande dova irindege na rechebe kwerufu kora wanu mu waziri bw'obokeno ase county Ronald Nyakweba nigateba bamenyi benseme yomba chego konyeka muno ase obokoleri bw'obugwenya therapy it will be able to konya abandu ba Masige East once nande the borders naona bajana bari barangaiga nande abamajobe na barangaiga na abandu ba Masige West ababasi will be getting services from this facility. Ni goboigo abaganya bamenyi abo komo munyakonda egasi enyororo asogwikirania emirimo yaje. Moe a contractor omorembe akore gasingia nanto ekona namone contractor ngasi ya bandu bacha konyakora na abandu bekinyoro kiagaiga ba Masige East. Abaja kwewe gasi bakore gasi yokoboko bufundi na kila kitu gukwana omwe MC wenseme yo Michael Mutume ni gago kirege tamkirekyo na wakambuya ase serikali ya county nsebura ibwaye governor Simbarati ili bageri gante bya serikali ya ituye county ekora unomo Simba na waziri baye bonsi ngambu ya mono ase oko tara esabali yo gukorera abante gasi nchomole mbona ase nkore yane mono nekere nkora development bune yiga ina abodi ya serikali na ndekere ya toire nigagania abanyakonda gwikirania emirimo yabo asenchira ebwenerete gusaba ki contractor Jones kiricha iro kigasi ase ward yane tafadhali bakorega asenkia irindegera abana inji bali batwakiriti kikura barore value for money osbarore nga kibesa kyabo bakorusi we banko bakora kiregasi osaba kwa nenkolinga na inde asengenje facility etore ya Kionyo nere nene mono asebo ba asenkima ngo apilo cyase serikali ya ito ona anda somusike Simba na inde ni moboli tomenta kibesa kinyinga asenya gitari Mutumeni gawabori abamenyi benseme yo ko babatoereru na kubaigena ase amagendero abantu baminto bamasikengo basaba babatoereru no nyanturekera ni Beyonce asense mo yikipara nturanyara buya lakini ngora ngatubwe batwara imani asobora ibabeke asama okane asomusike Simba ngora ntokore ubonjuliria abonane mbuya mono abaraya bo baenekia ogochia wekiraniwa kwa magendero ao nigo boigo bate babuna chira chonsi umugavana we county ya Kisii arwete nigo chirachie wekiraniwa to wetero bo singima kwando over sites ega ngo wachinya gitari jeto musi kia that was the promise mugavana to Simba lura arati arwete kera renge okore campaign bati aba gusinga ninko yo guchikure chiga nimba akajire chinya gitari mbabekera mariogo munya akonya the best services in county ya Kisii diamond ngo reporter ya Ndizi TV Eriatriane Evelyn Osero Bimono muliki oito Evelyn Osera soroboterwa senchira yobo ikirano nigo ya mate ya muguru ase kenyorokia water supply igotoka se ward ya Ichuni me constituency ya Nyalibali masaba bagendere ko bagwesokia sentunende nakuboria abantu abwatokogani okuya banyale ko bagwesokia elioko bakonya koroberia omorobere boko mwenia omwanchu abonyale ko bagosiro bugima bwaye ase county ya Nairobi echingaki echichanyale ko bachokorobekano kukwanyale ko bagokorawa amone kyombekerkia basai ya Gen Z kolengana nabarabo nigo omobero nyagosira ogenda ko bogotigara ase ngendu ya city mochari me county ya Nairobi engana batebire bono bataranyara ko bago isanie kerengo yechibese kiganeirie ni banyara ko bakorusia omobero yo kurwase county ya Nairobi asomoroberio bwoko mwenia ase ward eyo ya Ichuni no nyarabo nigo baboririe ababwate okuganio kuyana boiga barai banyara ko bagweso kena ko babwate tia somoroberio na gutomanya morikyo ito Mildred Momanyi amate eyemo kurwa chinsemo cha water supply imeyomo chokeroka iyirimiye wodi ya Ichuni ebunge Nyalibali masaba nigo yasokirie na gusaba obokonyi kubwatikana no mwana obo aselieta Duncan Onsongo maiga yogu kwa enga kialengi asokurubekana we finance bill asaba saibeke goli egeke guse Gen Z imeyomochi o Nairobi abo asomobero nyagusira obeire kugotera asengendu ya city mochari
mwana uyu gamenyete Nairobi ase Murorongo ono rituko ria tarehe 2 mutienyi uyu saba igo twanyorete ripoti ng'a oborire tairane tigochaka after maandamano abete ritukeri ekera tairana abana bamwe abo bamenyete aho Murorongo na barabo bagashaka kumurigia bakamurigia chinyagitari goeta bakamurigia baka polisi akabura rituko ria ichuma mambi bagake simbi bagateba bono ntukunyara ntumaitina kitogokora tiga turatema tumurigi moche ekera baenda city mocheri bakamanyora noare omwana iga ayete obosio bono ntuntumaeti gakinga kijanyarikanete mwana nabakwirete abu Nairobi ntumaitinga kiakwete lakini ngotebekanere ng'a naringa asa maandamano ayu atarehe 2 nere nasemereti nere oringe tegemeo yane laki tinamanyete ng'a ninche konyora aya lakini omonene nere omanyete lakini asabire obokonyi korwa ase more aye omwana oyo aike ngeye igatugutu kulingana na amate yaiga nigo bamochire eserikali ase gutumika chinguru chinyingi gwetania ekerengo lenga kiabasawa ya baringe kurubikana na nigo boigo banyara goteba buna basiri omusai bw'engencho oyolenge etegemeo asengeyo ase serikali yaitenen tokubolinga ekera bana abare ko kuandamana ko ukane financial bill nali serikali atege gutumia chinguru chetaneti chiritakeye bagotumia jidiagas namasasi ono bakabana baitu twasemereti bakule ono ngosaba kwana kwanenga serikali tegotumia chinguru chetaneti asoko ogotanga abana bakwandamana uchumbe yane nelia sibali bakwandamana nga maandamano karabe mambiende maandamano freedom nero lakini nda maandamano akurwa yo mulembe atali ayogo sali ebintu awo saba kwabo nigo kore gucha asonde bwensi uri no moyo bogwancha gucha wesokia na gusira engeye iga anene mono abarayi bonsi kurwa ebunge iga yanyali bali masaba nabo igo onde bwensi ora kuneke irigosira engeye iga nali baranyale kurusia omwanchobo asengendu ya city mocha na gucha komwanya asentira ya maskani bono kulingana nemerobiri yaye garama yaye turuchenga igere igorake que toko kombe no ko nyora gwaitu ga ere nga na bira tuminake bono no go saba onde bwensi ora tuaru ne riri yandeli asoi mato konye ebe ne serikali ebe ne NGO no onde bwensi we luisha akitwale go saba serikali yeito motokonye kakimokonye omwana oyo igase itanto bwati kende omobero nyare ko bakongo ikigwe senkeye elindo otinde ku batokonye obokonyi egere tunyale kurusha mobero Nairobi oikenga gaiga agere tunyale ko batoko mwaeni Kolipatalia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi Tugutigana roboti oro rwa Mildred Momanyi nigo ensemo yabamenye kurwa se constituency ya South Mugrango anene kurwa se Kenyoro Kenya keiboire eye gutuka imeye ward ya Boikanga banyara ko bagwesokia na komoboria omochumba be constituency Silvana Soro nyara ko bagweso ketenene nabo yogosaba okwabera ochia asaba menyi ba ebunge eyoko bwatakana nere gwesokia gwakira ekura yogwetia omoswada bwe chibesa bwe mwaka bwe chirubere na 2024 kolengana na barabo nigo batebire nigo ogwaka ekura kwaye gwa chetema mincha amono kugania kwa bamenyi ba ebunge yo Silvano Sosoro toko motebinga nere buyachi cyase eward ya Boikanga asabe amabera sengenja saineti finance bill iko twari kuborio mwesimi Sosoro andonsi asore twasabire nga osaba amabera gochase ebichana bya South Mugirango egekogera South Mugirango ne gwanjete lakini ngwakoreta mamoja singenchio gukora mistake yo gwaka omuswato libwe chibesa ugaeta nabo twari gusabana naki ntwe twari gusaba ochiche otosaba amabera na mabera akiro gwatusabire elinde tunyare ko batuko kwabera tusuke mutwe igo nabo twari gusaba ngo mwesimiwa andonsi asore nabo twari gusaba ngo ebirengereri byao
obibeke gochase abaikanga erinde banyara koba bakonyora matunda igonga noine tibeti kwa beto gogototebia eye kwatakeire kuyagacha iga nabo twari gusabanga uyagache erinde nonye nebichana binyore egasibira nyara koba bikokora egakora yabeire ngaki entambe kurugwa totebeti ngangochora singenchi yoko yarosia yabeire ekoire gekege tambe tanya korosibwa igono otwara gusabanga omwesimi woito ochichega iga oikanga osaba mabera erinde tunyara kuba tugusuka guchibusyo aina aro toganetie muna ba sauti mugirango asingencho yogokora emeremo erinde tusuke busyo togotigana noroboti urukurase constituency ya South Mugirango ime ya county ya Kisii ne kurase nsemo ya Mosocho nigo amatanga yokomwenia omwana boda boda oyomo asirite Elijah imeye omochi Omosocho nyarakoba obotuko nyarakoba okwanekia obotutu kanu eye magega ya abange gose gotebekana nigo omwana boda boda yo anyarete kobaga goitwa amona tatu mwabo kubwatakana kumubekera omosira gakwenekie gekora ekyo nigo omwana oyo mwabonya gosira anyarete kobaga kwenekia nigo tatu mwabo anyarete koba gagutwara omosira ase chinga kichintambe nabo igo kobaenekeria bana ba mwabo gwetane ikomi gosiria obugima ase chinchira chiria cyobo tutukanonye nabo nigo mogaka oyo ise anyara kobaga gwesokia tenene na wanchira nengane yo eyeirera abasomba bo monene wikirana asinga yo mugako yo nagosamba ebinto ebyo bibwatakanete amo na omosira osiro sirete tu otu orenge class 5 aron orante binga chiange chuka chete ochokoroseri ekemonyo mufano ngange korigereri ngange korige chu kemoni gere korigima ekemoni kerigereri egente kebenke kwate gechuchu ke abamintu asamalieta Margaret Kadiaza Busiri familia ya Imani ya Gufu Dago na Rebecca Jendeka asomo cyoyo ito egento kya machiri batogecha etwarenga abana abandi number of 16 amega twatire ayomo iga kwita kerebeka ni biri abande bagukwase chinchira chindi chitamanyekanite oyo tumaze tukorora ngane nsemo yebirecha iga kwete birongo bikanyana neli tukoli umusabare sese gache nene gasemekana ineli chini kuna kire gari ikaitirira kire gari amachi ekero tugocha no umusabare ugatutantani tugacha guika butuko saa moja twarite mozeri saa 8 chigari chindi chikabura muna nyasa kale nyasaye uri tugusasima nali twafungeta amasabo kurwa kwete Friday amasaba agachaka on the spot muna abantu bakuru mozeri bamugachire abapasta bachire gufunga amasabo nyumba amasaba agakora gocha mpaka muna twamurente teiga gwakire rero tumwene amasaba itu nyasawe itabiri ojo bane njogwe yakwete arone tinga nonyera asitugete nganyore bintebi emyake yonsi ipi byangurire tinga ya njogo oragere to monto murito ebintebi nkibirankonye bako itabire gosarenda bisambu asabire ugotore kana bapasta asarende usinere naragera agende kubare bonus yaye Moliki oito dipo na sanya na nyara koba wikira na somo yega oyo boko mwene mona boda boda oyo na agenda tokoba gutwarigeneria oroboti mwanchumurira ntosange amona oroboti uru asenchire wikira nchinsa isato chiarero botu koko bwatekana na ama kweli yobo tutukanu ayanyara koba kwenekiwa asensemo ya Kiogoro magega y'abantu batamenyekaneti ko mochirera omongina oyo monchorera asensemo eyo na kumubeta emeyo goikerogo kwa bigo komotiga omwanoye amone chingo mabono ni gwegati yabamenye ko asensemo ya Kiogoro banyara koba gwesokia na kuboria serikali yagendere koba ge kobatingalia obolendi asenseme iyo asebatebire nigo bagendrete koba bakomenya amono boba kurengana nabarabo nigo baburira sentunde ndabanyanyimbo kurwa sigeta sendige Kiogoro banyare koba bagokora obulendi boisa inane ne chinga kicyamugoroba una enchira eyemo yo kuba enekeria obulendi bwabasobokere bwabo bakiralituko usubatie ke busitanya goitwa enyiborero tanya goitwa naende abana baitu barega beji pigipigi
mbasumbugete abantu ngo bakira baba arashi. Security is not all good. Tutagete abantu bako patrol. Chia ready kwa mubegeta kwa tabetenga e patrol e korekane maximum. No nya catchment ya Kyogoro station ere ntambe yige tabaka minyintwa asomwe mwensi bokobe yango torole e patrol e gokorekana burungu. Para makobitu muntu muyu obongo bwa embare ngi. Ese konyo busaba bana bakunye tenya so bakungaina. Igo nje narwe honyo naki 21 days igongo jamma operation abantu ga omusigari yarwaye agende tole toro abantu barakole gasi yekene ndoko na kuligerira tone ko sumbuke myaka yose ingitwarwane tabitara polisi itwa Togoskamo twenigo omotenenli wa waziri oyibo igoro mwaziri wa mangane chinse chesko Musalia Mudavadi litkorero anyara kobaga ikirana bosio bwa ebunge yesenete sekirenga yoko nyara kobage koerera gati ya matunda yenyalire kobaga koretwa amono kobeka ese igoko bwaterana kwa bokoreri gati yense ya Kenya na bigo chinse chaisco gago kwana ase ebunge yesenete nigomo seneta bwe county ya Kisii Richard Onyonga agania kobaga komanya nga mbantu mbarenga anene abamenyi kuru sense ya Kenya abanyare koba koirwa chinse chaisco sobo koreri bwemeremo kubatukana n'ekisei cyobo koreri cyanyare koba chikwane kiwasama tukamagira. Reason why the labor contracting agreements in our country and the reason why our people keep suffering out there once they go to those countries to work is because most of those agreements are actually hidden. Nobody knows what actually is written in there. Nobody understands what the terms and conditions are. So I'm hoping that when the minister has signed those agreements, he will enable the Labour Committee of the Senate to interrogate that agreement and make sure that we are able to understand what is in it and what we have gained, and if any, what the terms and conditions are. Social media, somebody came and posted where they say that they are currently in the US, in Iowa, and out of the 400 people who are now Kenyans who are working in Iowa, this gentleman realized that all the 400 come from one given Kenyan community. The question I wanted to ask the minister is whether he's aware that his government is recruiting individuals according to their tribes and shipping them over to whichever country they are going to work, and whether he is trying to solve that problem given the fact that Kenyans are expecting equity and fairness when these opportunities come, particularly given that many of us in the Senate represent the county governments. The minister promised this House that when those positions come out and they're going to be distributed to Kenyans, particularly those ones that are targeting certain areas, that all our 47 counties are going to be included, and they will also get the small cake of whatever that they got. Yongati yalia mango mancho morigerelia tokenda tokabato kwariganiria semesa yaito ya mayenyora ngomera na tole munao chinsa isato chiabono botuko gati yali tokenda tokabato kubwaterelia hanne kina kia omorkia oyo masilieta Jackson Mobisa marucha kurwa seskuregi Adventista yoboroso yaria ngombe yegotoka sensemo ya burabu asekina kia kenyara kobage kogendra litukoria rero kubwatekana na oko kagerwa kumoita omwana gusomoro kiwa oyomo aseskuru eyo wikira gwo mwancho morigerelia no toko yakiro mosmari amaya senchiro bwikara nse ya moya bono botuko linyara koba kwenekia munachibicha monelio gichago chira senchire bwikira nigakuru kwa sara mu manyi chinga ki boy golide mose anyara koba kwenekia buna gochire bwetera sumuno bwebimanyire litera ngoro kwa Josephat Amisi nakobaniro bwirigerelia bya bwemero bwire kubwateme ya Ndizi TV.